Tapi makkeda to gurutta panritae, paling butuh sifatna makkunrai de nawedding ipubene. Nomoro siddi, aja lalo mupubene makkunrai magalai maccuku bulu anning. Bettuanna makkunrai masekke makeddi na makikki, tapi tania to iyatu magalai maccuku bulu anning, makkunrai masekke tapi megangi makkoa. Yang kedua, aja musappa makkunrai malampe bulu-bulu matanna, bettuanna takita-kita. Adanna to melo to de pada tau, ada ku tania ko pale tau, ayi napakkasolangi. Na maka jenna seyye ko kakita-kita bene, iya nangka borani mammingi dokona masija kelleng olina mauma, tanra bainena makkunrai pabbulu lakkai. Kesannya de, yang ketiga nasa gurutta Pappaseng ogi mancaji sulu ri laleng lino manengnge. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu malikul alam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anam. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa rasulina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini. Sininna tomatoa malebbi, silessurekku jamaah walimatul aqiqah yang dimuliakan Allah, wabil khusus sohibul bait, keluarga besar Bapak Ulil Amri dengan Ibu Hajah Umi Khalid Tundarja yang telah melahirkan seorang anak yang soleh dan soleha. Dalam hal ini anak kita Malik Aulia Amri dan Amira Aulia Amri. Magi-magi dua-dua wijatta denre'e nanti bisa membanggakan kedua orang tuanya, mancaji anak yang soleh dan soleha di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala, mancaji penyejuk di dalam rumah tangganya. Sininna tomatoa malebbi, jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, syukuruki mappoji tenrigangka lao ri sese araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba tentu ilalenna yessuiwi natoparengka hadir de gaga akkatta sangadinna engkaki hadiriwi tasyakurang keluarga Bapak besar Bapak Ulil Amri. Nasaba engka tahadiri de gaga akkatta senantiasa jillodoangngi wija-wijatta, mammagi-magi nantinya menjadi anak yang soleh dan soleha di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba assiyama assisumpungetta ilalenna yessuewe, ipasiyamai nasaba anu macawe, ipasisumpungi nasaba anu mabela, maka mesti mallebbangngi panni'e nasaba siddi pakkasuwiyang kaminang battoa namaraja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappassalama masse ipongolo ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya simata jellokangngi assalamakeng, akkatuwongeng wanua lino, akkatuwongeng wanua ahera. Sehingga natopada engka maneng mua, natopada makkalejja ri salakka bittarrangnge, narigattumpu ri awo lagadingnge, tudakki yase'na pepakulawo. Makkeda degaga yakkattai, degaga yassimata-matai, sangadinna riyoranunna Puangnge, nasyafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbi, jamaah yang dimuliakan Allah. Sebelumnya saya memohon maaf yang sebesar-besarnya. Nasaba iyewe usita iye wettutta cinampe. Saya kira masih banyak acara setelah ini, makanya dento ye umi talabbe maccarama, ye ko selesai caramaku pajatona. Sininna ko mapamalebbi ye ki hadir, makku sitongenna. Iya panasukku ilalenna allo binengengnge, iya ko engka wija-wija. Nasaba iyaro wijae mancajiwi pelengkap di dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda gurutta, cule-cule teppajinna buah hati belahan jiwa. Siang jadi angan-angan, malam jadi impian, hanya kepadanya tertumpu anak riporie, duai jadi mita tajang kulino nasalama malampe umuru, bahkan mampu membahagiakan kedua orang tua. Makanya iyaro wijae tomatoa malebbi yang kia hadir, nomoro siddi sitongenna mancajiwi amanah. Yang kedua iyaro wijae dalle. Tega yaseng dalle, namo maga makkuraga tessuwenni mallanro, iyana de'gaga wijanna marejjing. Tapi engka toje tauye, namo je de nakkate monro naraka. Makanya iyaro wijae dalle, jadi nomoro siddi mancajiwi sitongenna amanah, yang kedua mancajiwi dalle, apa mane, apa ino engkani tomatoa malebbi yang kia hadir, namo maga takkoe. Namo maga puluta iyana engka wija, samanna lennye manengngi takkoe mane, apa wija-wija mancajiwi cule-cule teppajinna ri tujunna dua to made. Makanya Nabitta tomatoa malebbi jamaah yang kia hadir, jadi Nabitta pole ko parimananna Pangulutta Siti Aminah. Iyaro Pangulutta Siti Aminah makkunrai mapaccing matanre siri, matai ladde mappakalebbi. Lakkenna italae Abdullah bin Abdul Muttalib, burane matanre siri, maraja mappakkatuna ale, malempuna matike. Gangkanna jajiangngi wija-wija itellai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sehingga iyaro Nabitta bukan hanya sekadar manusia, bukan hanya sekadar nabi, tapi mancajiwi rahmatan lil alamin, pammase ri tujunna alangnge tomatoa malebbi yang kia hadir. Magi nassabari apa dua tomatoa siruntuk dalam akad pernikahan melahirkan anak yang bermanfaat di tengah umat tomatoa malebbi yang kia hadir. Indo'na mapaccing matanre siri, mate ladde mappakalebbi, ambo'na matike malempu nasabbara, jajiangngi wija-wija malempu bahkan mancajiwi suro ri pallawangenna wawanna tau linoe tomatoa malebbi yang kia hadir. Sehingga makkedai Nabitta, iyako tosappa indo ri tujunna anak-anakta eppa, tega iyaro nomoro siddi limaliha akkite ri tujunna waramparanna. Yang kedua lijamaliha akkite ri tujunna agellongenna. Apa de'ji tu kapang tau degaga de namelo macantik bainena di. Makanya makkeda Nabitta, lijamaliha engkau pandang karena kecantikannya. Apa male, nasaba iya memang totu makkunrai identik anggun, cantik dan jelita. Apa itu makkunrai naku di tanga-tanga, apa napuji tu itu bote-bote. Iya ko to maddeppe ne kurangi makkeda mana macantik ladde ni, intang mabborong-borong na matatta rahasia arudani temmappetutta angolotta mabbokona tubutta. Mabbomba-bomba uluatta, mabbalepe matatta, mabbere tellu allotta, mabbalana bitita, mapute labbu olita, malibu sukula tappata. Degaga makkunrai namelo menre allonna ri majjangka. Apa makkunrai? Makanya Nabi mengatakan kau pandang karena lijamaliha kecantikannya. Yang ketiga kau pandang karena linasabiha appanna abbatirenna pole tegi. Tapi iya ko degaga waramparanna agellongenna abbatirenna, maka kau pandang karena lidiniha agamana, iya ko makkiagamai benewe, makkiagamai lakkaiye, maka insya Allah melahirkan wija berpotensi tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah, apa agamai mendidik ilalenna rumah tangga tomatoa malebbi yang hadir. Tapi makkeda gurutta panritae, tellu tu sifa'na makkunrai de nawedding ipubene. Nomoro siddi, aja lalo mupubene makkunrai magala'e maccuku bulu anning. Bettuanna makkunrai masekke makeddi na makikki, tapi tania to iyatu magala'e matti ko bulu anning makkunrai masekke, tapi megangi makkoa. Yang kedua, aga musappa makkunrai malampe bulu-bulu matanna, bettuanna takita-kita. Adanna to melo togi pada tau, ada ku tania ko pale tau, ayo napakkasolangi. Namaka janna seyye ko kakita-kitai benewe, iya nangka borani mammingi dokona masija kelleng olina mauma, tanra bainena makkunrai pakkulu lakkai. Sangede, yang ketiga nasagurukka makkada aga musappa makkunrai malampe bulu-bulu bitina, bettuanna pajjokka. Jadi iyaro melo sappa makkada sappa indo'na matu anakta, makanya Nabi menyampaikan makkada, eppa mutangngarangi ri tujunna makkunrai melomu bubene, nasaba mancaji matu indo ri tujunna wija-wija to mapamalebbi eki ade. Tapi baja nasangadi natakko mattampu baineta, Makkedai anre gurutta, engka memeng sitongenna dua tellu amala, iyako to mattampu ri tujunna tu makkunraiye. Aga iyaro nomoro siddi, makanja pukengkangngi genne watakkaleta selama hamil sampai melahirkan. Iyana engka makkunrai mattampu najagaiwi genne'na bettuanna mattampu na majjenne, iyana rusak majjenne, tamme laleng WC-we runtu wae na majjenne, maka mancaji asalamakeng jadi wije salama indo'na. Apa melahirkan tomatoa malebbi yang kia hadir, makkeda gurutta, siwali ajewe ripittanangi, siwali ajewe ricollori na kimmoro. Makanya nasaba jenne'na ri wettunna mangandung, bahkan ketika melahirkan, mancaji asalamakeng, apa polena jenne'e tellu, nomoro siddi asalamakeng, yang kedua barakka, yang ketiga attennangeng ati. Pada mata iyatu, iya ko loki mita to malasa na anjurkan gurutta to majjenne, barakka'na jenne, na salama to malasa leo nasaba adisingenna, magi apa passalenna jenne. Makanya makkeda gurutta, mattampui indo anakmu, maka suro laleng majjenne, aja narusak jenne'na, dia pertahankan sampai melahirkan, maka baja nasangadie asera uleng 10 essona, jadi wijanna salama indo iko mapamalebbi eki ati. Yang kedua, yeko narattai arua uleng tampu'na lako baine, perbanyak membaca doanya Nabi Yunus. Paddoangeng malomo maimana sitongenna i, okkoi paddoangenna Nabi Yunus. Makkeda gurutta, iya ko iyamo nabaca makkunrai mappamole arua uleng tampu'na lettu jajiangngi wija-wija malomo tu maimana. Apakah to je to makkeda nagampangi ko to melo malomo maimana, iya engka coki pura minung-inungi nasa sitanna. Katu nasa coki mimana asirawi jana de gaga tassaka-saka ada ko olo-olo ko gapale. Tite ye. Makanya perbanyak membaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Pakkatoja to makkada nengkaro naseng cicci peroso na nenena mupakai, bare malomo ko maimana. Ada kuttana tenna cicci peroso, malomo to mimana, paddoangeng mina to mappesanre. Makanya engka sikrina ri tujunna to mattampu'e. Aga iyaro termasuk perbanyak membaca doanya Nabi Yunus. Ketika manghabil arua uleng, maka insya Allah salama iwije, salama lele wali to maka malebbi ije haji. Tapi baja nasangadie, natakko jadi wijatta, mattampu baineta asera uleng 10 essona, jadiangi wija-wija, Makkedaiwi anre gurutta, degaga sadda pammulanna lengkalinga lao pung anana, sangadinna saddanna ambo'na na asenna Puang Allah Ta'ala. Jadi, yeko jadi wero wijae, degaga sadda nangkalinga, sangadinna saddanna ambo'na na asenna Puang Allah Ta'ala. Makanya dianjurkan pole ko Nabitta makkada, iya najadi wijammu bangngi. Bangngi doccilinna, mukeng-mukengngi doccili abiona. Na degaga sadda nangkalinga, netannia saddanna ambo'na nasenna Puang Allah Ta'ala. Pak mega toni mita tomatoa iya pa natame laleng iya ko jadi wijanna. Na maka je kanja pattamani istri ketika melahirkan. Na makkeda gurutta, bene engka laleng de naulle makkude de namelo memmana, onro dina itala immana kellempu. Magi nengka naibang, makkeda gurutta panritae, Yako ibangngi doccili atanna lapong anana na ikemekengngi doccili abiona, balle de nakenna lasa ana itu nanae na balle. Apa katoji to makkeda magi namelo ibang melo je massumpaja datu makurang pahangi ya tauwe. Hakikatna yako bangngi tauwe, ternyata engka wettu wekka buku-bukunna tauwe yako bangngi tauwe. Engka to wettu wekka ura-ura yako kamai tauwe. Makanya ibangngi doccili atanna, ikemekengngi doccili abiona, magai sarekkuammengngi wekka buku-bukunna urana namancaji anak sehat na de nakenna lasa pulio tomatoa malebbi engka hadir. Katu biasa anana limattonni muru'na na deje paressa baddangnge. Siteya-teya ajena makkeda guru tena saju masure ambo nabangngi doccili atanna mukemekengngi doccili abiona. Ale dua wali pada limanna lapong ambo nabacangngi salawat katellu, nappa nasappuru rupanna lettu ajena, barakka'na de nakenna lasa ana lapong anana sehat watakkali tomatoa malebbi engka hadir. Makanya pertama yang dianjurkan Nabi adalah ketika melahirkan istri, maka de gaga sadda nangkalinga lapong anana, sangadinna saddanna ambo'na, na asenna Puang Allah Ta'ala tomatoa malebbi engka hadir. Yang kedua, yako melo je memmana beneta addeppeki, taita iyaro ri wettunna memmana lempu. Apa magi koni makkunrai iya tomatoa malebbi engka hadir mempertahankan nyawanya hanya untuk melahirkan wija-wijanna. Iyanatu nakkeda gurutta lima waena indo'na deje nayulle wanda. Pertama, air ketubannya ketika dia mengandung kita selama 9 bulan 10 hari. Metta tania cinampa iyaro. Asera uleng depa gaga makkunrai mattampu matinro moppang. Ibu. Oi. Engka ga makkunrai mattampu tita matinro moppang? Degaga di. Engka ga makkunrai mattampu tita matinro lengeng? Degaga di. Iyani matinrona lao kanan titti lao kiri. Asera uleng 10 essona ero tania wettu cinampe. Yapi di burane yako meki coba, tacoba makkoko kaluku tellu. Muite makkeda makkoko sessana yako mattampu makkunraie. Asera uleng 10 essona. Makanya pertama air ketubannya ketika dia mengandung kita selama 9 bulan 10 hari. Jadi ki mita taja ko lino nangaddaniki masempo maccolo darana siwali ajena ripittanangi siwali ajena ricolo'na cipuru. Bahkan ada seorang ibu rela mengatakan, makkeda taro na matu yako salama mai wijakku. Apa male mega kajadian bapak ibu jadi wijanna tapi mate wi indo'na tomatoa malebbi engka hadir. Salama indo ri tujunna amminakenna, tapi mate si wijanna tomatoa malebbi engka hadir. Makanya nyawa taruhannya ketika seorang wanita melahirkan anaknya tomatoa malebbi engka hadir. Makanya ya iye, kedua memmana anak, indo anak kongka tak mite wettunna peccu. Apa iyaro iya indo anakku memmana, kedua memmana, na tellu massu. Bettuanna ero anak pertama kembar, padani tomatoa, alhamdulillah punya anak yang kembar. Ya, apalagi identik dengan kembar emas, seddi burane, seddi makkunrai sipasang. Ya, apa iya, langsung dua urane mana? Nappa iyaro pole ko memmana kembar, tauwe de nakkada massuna seddi maccoto seddi de, engka lalo pallawangenna. Iya, nappa kedua reppa iyaro tello-tello, kada tu mapeddi. Itu biasa tu ko memmana kembar, iya na massu siddi malomo toni massu ro siddi, iya apa iya indo anakku de apa kasi nakko. Nomoro siddi jajini sebelum magaribi, iyaro nomoro dua jaji purana issa. Tana pallawangenna. Magi apa iyaro ketika melahirkan tomatoa malebbi engka hadir. Iya terita je makkunrai memmana lempungi apa to. Iyanatu nakkada gurutta bene engka laleng de nolai makkunrai dena namelo memmana lempu na iya makkoke engka yaseng SC. Tapi iya to saja tu peddina asera uleng itajeng. Tapi iya ko memmana lempu salah sepaja toni mapeddi tomatoa malebbi engka hadir. Makanya we darana ketika melahirkan, bakkati ri puse'na napawekkaki bakka wai matanna, tiapa jani lodongi suwongi wijanna, mammagi-magi wijanna mita malla decenna lino akhirat tomatoa malebbi engka hadir. Iyanatu biasa makkada tomatoatta, yekko iriti situasi kondisi namaka je ega je wija-wija tasisamana de nasilakka sipa'na. Apa iya tu batena tomatoae jajiangngi. Biasa makkeda tomatoatta, de gaga lekke'na, de gaga ade'na, de ko lalo samanna je melo pajulu palleppo, napeddi atinna iya tu kasi tomatoa, napuraki najajiang. Makkeda tomatoae, na bene missengngi sifa'na wettunna riolo pura upecco-peccongi sebelumna jaji, onro peddina atinna tomatoae, tomatoa malebbi iya najajiangngi wijanna. Iyanatu nakkeda gurutta, iya riolo je jajiangngi toi wija-wija jajiang toi ata, iya makkokko jajiangngi wija-wija jajiang toi punggawa. Apa megana waramparanna ana'na we naparenta-rentani tomatoanna, nasulo-sulo tomatoanna. Makkeda gurutta, ipaulempuni lagi asenna tomatoae, termasukni anak madoraka tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya jadi wijatta, de nagaga sadda nangkalinga, sangadinna saddanna ambo'na na asenna Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabi menganjurkan, azankan telinga kanannya dan iqamahkan telinga kirinya, tomatoa malebbi yang hadir. Tapi baja nasangadie natakko jadi anakta natakko maddenne cappa posina tala taparakai di. Ibu, oi, engka maneng mairo cappa posina anakta taparakai. Ah, iyaro cappa posie taparakaiwi, tapaddiringi, iya ko wedding taparikomplesi, napatoki senna anakta. Makkeda gurutta Profesor Doktor Nasruddin Umar, iya ko engka tau makko batena mabbura malasa, menre Juppandang leppa Pare-Pare na mabbura na de gaga tau misseng bungeki lasanna. Eganna pabburana nanre na de namelo madising, makkeda anre gurutta ala-lalai cappa posina narangngi nainungngi barakka'na iyakkamana iyatu lasanna namadising tomatoa malebbi yang hadir. Apa makkeda gurutta pahikmai sininna lasanna watakkalewe pabburana okko manengngi lanro aleta. Sininna lasana watakkalewe, biccu na battoa pabburana ko manengngi lanro alewe. Taitai, yeko engka tau nairo piso na malara olina nasompe pitungngesso siama pengeng olina jukku. Kenapa? Karena tubuh mengobati dirinya, tomatoa malebbi yang hadir. Berarti yeko engka to malasa na de namelo solasanna, suro laleng cappa posina nappa narangngi nainungngi barakka madising. Tamba namopi cappa posita. Ah? Yeko de gaga, loni sappai matu. Ah, iyanatu pakkura ladde iyatu tomatoa malebbi yang hadir. Makanya orang di negara barat, yeko lahir anakna, nataro iyaro naparaki cappa posina. Pakkatoni paham, makkedai alemu gattu-gattu, ngelona babangngi bare de natama mappijajae, adakku de je nakkuaro parakaiwi mutaroi. Baja nasangadia malasa lapong anak-anak, na de nagaga pabbura wedding adisingengngi, maka tale cappa posina narangi, nappa tapinungeng salama tellungesso na ele, barakka'na madising. Makanya selesai acarata riwe manenni sappai cappa posita. Apa de tu de iya ko tania cappa posita, ada na pittu ri prestasi ko cappa posina pota, ada ko iko meko jamba-jamba, coba ni. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya agenda ilalenna Yesuwe, de gaga sangadinna syukuran akikah ri tujunna duai wijatta tomatoa malebbi yang hadir. Apa itu yasengnge akikah berasal dari kata aqq. Yasengnge aqq mengandung dua makna. Makanya tapahangi di seleiyangi macera anak sibawa mangakikah. Tapahangi. Iyako macera anak to mappaddara, iyako engka to pura icera maka wajib na akikah alena. Iyako de na akikah alena, de na wedding nalengngi pattolongeng tomatoanna ri esso monri. Makanya hukumnya wajib, pahanna Hasan Al-Basri. Iyako macera anak, namo tania bembe cocoba to icera anak-anak e riolo, iya nengka mano najirene paddara ne tenre linrona macera anak ni asenna, tapi iyako akikah tidak. Iyaro akikah e mengandung dua makna. Makanya berasal dari kata aqq, yasengnge aqq pertama mencukur habis rambut anak yang baru lahir, yang kedua memotong hewan yang dijadikan akikah. Apa iya payaseng tu akikah tellu? Paham jolo? Iya payaseng akikah tellu. Nomoro siddi, teppa uwa lolona lapong anak-anak ipalonto sigondolo'i. Yang kedua, alenni aseng, nappa mugere olokolo'na. Iyako burane dua bembe, iyako makkunrai siddi bembe. Magi nangkai teppa ula lolona? Iyako engka anana lettu makkukue, na depa napura iteppa ula lolona, pallasangi tu anana. Makanya makkedami Nabitta, mencukur habis rambut anak yang baru lahir. Iyapi ni iteppa taccede ne taro ko kaluku. Makkoro to? Magi nangka kaluku, iyaro kaluku e memi ipaloangi goro'na, de namelo ipaccuru ula lolona koro kaluku e. Iyala iteppa ula lolona nappa itaro ko kacangkili kacae, nappa iyala iyaro waina ipaleppokangi lapong anana, bacangi salawa, apa iyaro yolo degaga karoma sibawa cani. Makanya iyaro waina kalukue macenning, nalepa anana bacangi salawa, iyatu napake tomatoatta riolo. Iyapa iputtami laleng kaluku, adakku pada peka melo minung ko kaluku, na kita ji. Jadi kalau mau masalah tak isi kawanna. Makanya mencukur habis rambut anak yang baru lahir. Aja lalo na engka ula lolona, pa iya na engka ula lolona tu cedde-cedde macileka, cedde-cedde malasa, pa iya tu ula lolo bawa lasa, bawa virus. Makanya Nabi mengatakan mencukur habis rambut anak yang baru lahir. Iyale ula lolona itimbangi siaga tane'na salakae, nappa iletto kasia-sia, iyanatu yaseng akikah. Yang kedua adalah memberi nama anak yang baik. Engka tu biasa makkeda, apalah arti sebuah nama, ada tu iyaro asengnge paddoangeng ri tujunna punnae aseng. Apa iya asenna tau riolo silappami di? La Baco, La Beddu, Ambo Tuo. Iyapa nanae makkokkoe tellu. Nappa ni katoje to malengngi aseng anakna liwe' ladde bellona, tapi de nisseng battoanna. Ada nengka mo naseng asenna nurito Ustaz, maka mo naseng kanja esso wenni ka mabbaca Quran, pituli engka uruntu. Ada kuniga, adanna isala seni akkana pura usu ko capi, ada kuniga asenna, adanna musyriki. Ada ku misseng mo yaseng musyriki, to mappaddua, rubah iyo to seki. Mana kaje musyriki molengngi asenna anakku, adanna baca Quran, ada ku cocok ni baca Quran, tapi masalah bettuanna. Mancaji narubah lo capi, adanna purani, adanna purani Ustaz, ada kuniga boleh mancaji Musriadi. Ternyata musyriki mancaji Musriadi, pakkatoje to malengngi aseng anakku liwe' ladde lampena. Suci Sapitri Putri Citra Lestari Mawangi sepanjang masa cantik jelita seperti bidadari. Lampi padahal. Suci Sapitri Putri Citra Lestari Mawangi sepanjang masa cantik jelita seperti bidadari. Ada iya ko asaiye kaminang makanja tellu lappa. Termasuk asenna anakta tellu lappa. Amira, Aulia, Amri. Tellu lappa. Iyaro siddie Malik, Aulia, Amri. Tellu lappa. Asenna anakku iya Sayyidah Nairatun Nafisah. Tellu lappa. Apa ina lebbi di tellu lappa marinade gurunna makkapal. Na ina makko-leko-leko mi bawa lilana gurunna iya kono biasanna apa maballo mana. Taroni maballo, iyako makanja moi bettuanna. Apa iya tu asenna nana mancajiwi paddoangeng ri tujunna punnae aseng tomatoa malebbi iya hadir. Napani memotong hewan yang dijadikan akikah berarti bembe tomatoa malebbi iya hadir. Tapi makkeda pahanna gurutta Imam Malik, iyako muhakikai anakmu, patujuiwi esso, hari ketujuhnya. Hari ketujuh itu makanja. Apa iyako to mabbilang, iyako jadiwi esso Sining, meki male pitung essona, berarti esso Ahad tu natuju. De nawedding lebbi. Apa engka to jadi anakna areweng, iya pa nabbilang, iyako baja dakku lebbi, de napitu itu arua essona najaji. Makanya iyako esso Salasai jadi, meki male pitung essona esso Sining. Iyako esso Sining najadi, ale esso Ahad na pitung esso. Iyako pahanna gurutta Imam Malik, maserro makanja ihakeka anae esso pitunna. Tapi iyako pahanna gurutta Imam Hambali, iyako de nulle esso pitunna, esso 10-na eppa, ya de 21. Tapi iyako pahanna gurutta Imam Syafi'i, makkeda kapan saja waktunya, yang penting depa nabalega, iyako engka maka. Yekko maliwani dokko siddi essona na de'pa gaga, maka de' namarigaga, kecuali de'pa naballege. Apa yekko ballegenni, lennye'ni tanggung jawabna tomatoanna akike anakna tomatoa malebbi ega hadir. Jadi yekko engka tomatoatta ko na de'pa napura akika, akika laloi aleta iye. Adanna, iya apa naseng Ustaz, iya riolo nacera ma tomatoa ko na iya makkokko melo namang akika. Adakku iya ko akika ko aja na melo ko iko ko pada anak loro. Nene ne ko ko itu iya ko melo niti ko anu ko maloppo ni. Cukup memotong saja hewan, aniakki hakika aleta tomatoa malebbi yang kia hadir. Jadi nene lete ko uwa tak pada anak loro na maloppo ni itu. Maggere olokolo bawang mani, sarekkuammengngi leppoi tanggung jawab e, namancaji syafaat matu ri esso monrinna Puang Allah Ta'ala, ri tujunna dua to pajajiatta tomatoa malebbi ega hadir. Pada mato iyatu, jaji lapong anak-anak, yala iyaro irunna di, ilemma idi, iyaro ilemma'na irunna, itanengengngi kaluku. Maneng ka kaluku, maneng tannia pao. Iyaro kalukue, Bapak Ibu, siumuru sibawa anak-anakna. Kanja'na tomatoatta riyolo, yekko burane jaji, okko yolo nataneng kalukunna yolo bolana, yekko makkunrai benre bola. Apa iya terolo yekko lo sappa abbene iyana engka kaluku tuo benre bolana, issa makkeda tana dara ilaleng ko bola, jadi makanja memeng to bahanna to riolo, pa iyapi di assaleng mattanengngi namoni natuo taletto. Jadi okko monro masalata sitongenna. Apa iya tomatoatta matanre bahanna, tapi madolo sikolana tomatoa malebbi yang kia hadir. Sininna tomatoa malebbi, jamaah walimatul akikah yang dimuliakan Allah. Terakhir, yekko melo anakta mattuju na mapato, mita melle decenna lino, makkeda gurutta Mangkoso, yekko melo i matinro, addeppeki ri doccili asenna, bacanni Alam Nasyrah. Doccili abiona Inna Anzalnahu, nappa tasappura arona tacapu-capui. Ibacangngi, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Maka engkau sebenarnya menanamkan doa di dalam kalbunya, balega de nawarani mabbali-bali tu. Iyanatu nakkeda tomatoatta capu-capu ji anakmu, iya ko melo matinro yapo te sisa iyana melo matinro napappessa HP labba. Iya payale HP iya ko toma matinro. Onro tona lapong anak, iya ko maloppo, iya sura na jolo matu cinampe cappu jolo depa nakelo, menre ura allonna indo na bulla matanna massuo de namelo kelo. Apa iyaro monro kesalahan, iya de natteni pappahape anakta, de namarigaga, tapi batasi, tapi iyana melo matinro, addeppeki ko tanamkan doa di dalam kalbunya, doccili asenna bacangngi Alam Nasyrah, doccili abiona Inna Anzalnahu, isappura arona, nappa ibaca, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Bacangngi salawat, de nawarani mabbali-bali tomatoa malebbi iya. Yang kedua, yekko engka anana isuro lao wattang lo tamorangi malli lambati tarasi nelli, tapi nungasisengi we bosi. Ibu, purani gara tapi nunga we bosi anakta. Iyaro wae bosie itu obat. Air hujan pertama turun di langit itu membawa keberkahan. Makanya eppa wae wedding yala pabbura, wae bosi, wae lawi, wae tasi, wae samsam. Iyaro wae bosie tomatoa malebbi yang ki hadir, iya te ko ara, iya ko pole bosie, napassu maneng anak, namabbosi-bosi, apa mele male barakka. Iyapi di iyako bosi to tame laleng kamara makkalemmo na to matinro. Kan makkiro. Nappa engka to je to makkeda aja je mabbosi-bosi malasa ko matu adakku na de na malasa iyako de na tandiwa. Apa iya na malengi sugesti alemu pengaruh makkeda malasa ko malasa tongeng to. Makanya biasa kan makkeda Pak Bu, iya nengka to masemmeng suri mabbosi-bosi paja masemmeng iya tu. Iya, iya nengka to na bolokangi sure mabbosi-bosi, paja bolokangi iya tu. Pahattami makkeda malasa to matu, malasa to. Makanya, iya ko engka anak rewel, engka anak de namelo mangkalinga ada baca, iya ko pole bosi appattarimangi okko cangkiri e. Yasengnge cangkiri gelas yang terbuat dari kaca. Iyaro bosie de nawedding teppa ko jelopie, de nawedding teppa ko seng, itu langsung datangnya dari langit, teppa ko cangkirita. Tabaca ayat kursi lettu penno waena, iya ko paja bosi nasitengnga, maka ulangi pemeng. Tataja tu bosi loppo pasi, tapi iya ko pennoi waena talai, tapinungengi anakta tellu teggo selama 7 hari setiap pagi, barakka'na naruba maneng sipa'na iyatu namancaji anak mattunu soleh dan soleha, tomatoa malebbi yang tiap hadir. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Maka rituju ilalenna acara syukuran walimatul akikah, diselenggarakan oleh keluarga besar orang tua kita ulil amri, mammagi-magi wijatta ro denre mancaji wija yang soleh dan soleha di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoro yang hadir, engka manengngi punai wija, cule-cule teppajinna buah hati belahan jiwa, mancaji anak-anak makkeguna ri pallawangenna to egae, lebbi-lebbi ri tujunna agamana Puangnge dan mampu membahagiakan kedua orang tuanya. Maka tentunya alangkah berkahnya, marilah kita mengangkat kedua tangan kita seraya minta dan berdoa kepada Allah, mancaji pattampa barakka padongengnge ri tujunna keluargata, sehingga keluarga yang kita bina selama ini menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbighfir lana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shighara. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Rahman, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, berkahilah keduanya, rahmatilah keduanya, ampunilah segala dosa serta kesalahannya. Ya Allah, ya Rahman, jadikanlah keluarga kami keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Jadikanlah keturunan kami keturunan yang soleh dan soleha. Wija-wija teppajinna buah hati belahan jiwa. Wija-wija pada lebba pangkaukenna napusipa sipa'na Nabi Ismail. Anak-anak mafato ri dua to fajadiang, lebbi-lebbi maturuki agamana Puang Allah Ta'ala. Rabbi habli minas sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir kalam, Allahumma afiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallahi wa fathun qarib, wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.